O bang, 3 bulan ma da uang sekolahku lape ibayar. Ai lo nang, marhon korjaan lape dong. Nini ama nini abang. Tapi baru saru abang, laho mandapotkon pekerjaan ase mambayar uang sekolahmu nang. Aya, sampal ma hua ai bang. Loja hamin kak. Marbulung gadung da Ica, mau obat ni ai. Tau, eta ma. Marbulung gadung on kak. Usuahin ma da Ca. Era utiga hita mambuat bulung gadung. Agi dong pia. Ase boto da Ca, atu ari bahat pe ijon dong ra halak mambuat. Singat sigekan kak. Ise do sonari cewek ni Bang Rengki ai? Nangku boto da Ca. Ige, si Nuai. Oh, itu des baju ni. Ise? Gua paling goti. Udah isultak musi. Pantasan malah ngadung bani. Garama marusuh bani. Ini terus baju ni. Wis. Oh, iya, betul, betul. Nama kena lah beda Ca, marlotong malah beda. Ya, Kak.